Mov na, yog tias qia dub tag npaum koj na, ces wb kev phooj ywg ces tu nrho hnub no mus na. Kuv yeej tsis ua phooj ywg nrog koj ib zaug li os, ua nrho phooj ywg nrog koj los nrog cov neeg qia dub koj xwb, yeej tsis tau dab tsi li os, kuv muaj paj nyob tsi li os. Koj yuav ua thiab tsis ua los kav liam koj los as, leej twg kom tuaj qiv luag tej khoom tsis txawj xa, tseem tuaj cem luag tej pem no na. Koj xav tias kuv phem koj xwb, kuv thiaj muab koj cem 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 khaub hlab tag koj tseem tuaj qhia rau kuv thiab, tsis hnub no mus txhob tuaj qhia kuv na. Kuv niam tuaj qhia koj li os. Tsij mus nplaum koj, kav tsij khiav mus tsev, txhob tuaj qiv khoom, puab txaj muag rau luag tej li os cas. Niaj hnub tuaj qiv khoom xwb, tuaj mas txoj qiv yeej tsis txawj xa na. Tib niag pluag pluag pluag, twb tsis muaj riam muaj txuas muaj xuab muaj ko taus ko hlau siv li los tseem tsis kam ua phooj ywg nrog kuv. Txij hnub no lawm tod mas yeej tsis muaj neeg kam ua phooj ywg nrog koj mas koj yeej tsis tau mus qiv khoom siv li mas. Tom koj hnub no lawm tod mas koj tsis txhob tuaj lawm kuv txiv. Muab nyem tau. Ua cas kuv sab pob ntseg no yuav mus kub lug ne? Npab, tsis yog niag xub kuab no muab kuv cem ho. Ua, ti nkaus saum tej no. Kuv yuav hais cas? Tsis yog kuv nyuam qhuav tsis kam mus nrog nws yawm nws pawg nws xub zeb tom tsev xwb, nws txawm siv muab kuv cem ho. Kuv sim mus muab nws cem soj, cas yuav mus ua nws pob ntseg kub lug li. Kuv tu kiag qaib na ces coj mus pub kiag ces yeej tuag kiag na, thiab tu qaib tu os los ua li cas yus tsis muaj hmoo, ho thaub kiag los yus tsis muaj ib tug tham kiag li kom yus no muaj nyiaj mus yuav tej tsho sov hnav li. Mov, kuv mas yug tsis tau nyuj tau twm tab sis mas kuv yug tau qaib tau os vam vam thiab ho ib xyoos no os xam maj vam ob tug, qaib os xam maj vam ob tug diam ho. Mov, nyuj twm mas kuv tsis tau tu seb puas vam xwb os. Ho qaib ces kuv tu vam vam tas zog, qaib ces cas kuv nrau. Mov, kuv tsis tau tu nyuj tu twm seb puas vam xwb os, ho qaib os tsis kuv tu vam vam tas zog os. Ces ib xyoos no ces mom qaib ces xam maj ua tau ob zais ciaj ob tug, ho mom os los ua ob zais koj xam maj ne. Mov, tu qaib tu os mas kuv tu vam vam tas zog ho kuv poj qaib xam maj ua ob zag me nyuam. Mov, kuv ces hais tias tu qaib tu os vam tas zog ho kuv ces mom os ces xam maj ua ob zag ces ciaj ob tug, mom qaib ua ob zag ciaj ob tug ho. Ces yog muaj twg xav yuav qaib yuav os peb caug ces koj hais kom tuaj pab kuv yuav. Ua, me nplees, ua li cas koj yuav vam qaib tag npaum li na? Ib xyoos xam maj thiab tshiab. Tshuav. Ib ob peb. Ib ob peb. Sib pab thwj daim di mas. Hais li ko xwb mas. Ib ob peb. Mas ho thaj ni liaj sib pab thwj daim. Kuv nyob pab cas nplog ruam na. Ib ob peb. Ib ob peb. Mas ho thaj ni liaj sib pab thwj daim di no. Ib ob peb. Ub, niag poj nplog ne, hais tias tus pem tus pem no, tab tes pem kuv tus me ntxhais ne. Ub, Npog Khaiv. Os, koj ua tsi os? Rau los los? Rau ib teg kuv saib ho. Koj rau rau thoob ko ntag. Thoob ko ntag. Rau kawm npem zoo nkauj ho. Rau npem tas laus ho. Cas yog npem tas laus rau ncauj loj loj ho. Tseg npej ntxiv ha. Muaj ntau npej tab sis tam sim no yeej maj theeb na, ib pliag kuv mam ua npej koj saib. Mos, koj paub na, tag kis no kuv thiab kuv tus me ntxhais wb mus pub puab os na. Es tseem muaj niag maum nplog pob thawj los xyov niag maum nplog pob yib li lauj. Es tseem tuaj hais ib co lus tseem tias, hais li cas ne xav tso, tseem hais tias, me tub peb qhais as, me tub peb qhais as no na. Ces kuv tus me ntxhais nyob sab nram no ces nws tseem los muab kuv tus me ntxhais no kov kov ces nws tseem muab kuv tus me nyuam coj mus thiab no ces kuv kwv qw muab nws caum.